Den pasado, manera Ronella tambe a menciona, HSF a inverti den asisti KPA pa por forma un TOP, un Tourism Oriented Police. Diferente training a wordo haci, funda door di fundacion, como diferente vehiculo tambe y hopi meetings orden cada otro pa por make sure cu e visibilidad, e patruya y personal ta activo pa ora cu hende di crucero tin. Dus sigur esey ta un enfoke cu ta keda, pero e ta algo cu nos a focus riba sigur. HSF awor ta cuminsando cu e Tourism Security Patrol. Nos ta conta cu un budget limita, dus nos no por cubri full Aruba, tur area cu nos ta desea di cubri, nos tin cu enfoca ariba e area cu nos ta cu nos por trece mas value pa loke ta e isla. E motibo tambe nos ta enfoca ariba e area cu tin mas movecion di nos turistanan, unda tin mayoria di nos local tambe pa restaurant nan, right, bo tin tur hotel nan, e beach nan, dus nos ta enfoca riba e area cu ta mas frecuenta, e area cu tin hopi mas movecion, hopi mas di nos turistanan. Sigur si nos ta haya cu e Tourism Security Patrol ta uno positivo den conversacion hunto cu ATA, hunto cu Ministerio di Husticia y KPA, nos por analisa e posibilidad nan pa por wak kico e siguiente paso nan por ta.